Hake tini belonia side phasingo Ranjit chini kabangma Tiprasa lukurok bai rally khaileka je Bangladeshi illegal immigrant no horna ni bagi kok thancha angna ni bagi hake tini o rally khaima jagao norong mangpleu nogimano o jagao kono political party ni flag rei that means jeng o Bharat haktor ni nagorik ngai Bharat ni flag ti lai Tripura o chini Tiprasa rong no mothangna ni bagi chini Tiprasa rong no kabangma illegal immigrant rok kabangma chini Tripura ni thaino segi tongbaimani hake amrong no tabuk jeng joto thanchake miliwoi je Bharat sarkar rok Bangladeshi hake Myanmar je illegal immigrant tongnai India ni bangma state thayo amrong no tabo horjangnai inquiry khai verification khai hin samani yagulo Tripura ni borok rok Tiprasa rok tabo amo thai jagao Ranjit tai bubagra ni tui dulmung bai rally khailai tonglayo amono Tripura bo tabuk dakti pla kai lagu khlai nei tumani bage Himalaya je Tini Tiprasa ni leader Ranjit chamani sikango ba andike Bharat haktoro je illegal immigrant no nori honani bagi verification khameni yagulo andike lagu khlaijak kahni saubo hake azoro Tripura o khlaijagli hani samani hake tabu chini Tiprasa rok sakthare andike rally khaye kabangma Tiprasa rok ni khunjuo amti haike tabuk je illegal immigrant no honani nai tonguru tugi ne amo khunjo kariwei Tiprasa rok ni bukugo amo sariasa ponyoto joto ni bukugo no amtike Tripura sarkar rok bo khlaigilak hake amani bagino tabuk khlairna ni bagino Tiprasa rok no joto no tabuk thanchak laye o kokno tisarene ni nai tongo Ranjit Tripura gnangai tumani bagi Himalaya jeng joto saimano chini Tripura angkha oro illegal immigrant Bangladeshi hake Rohingyas rok no o thayo je jagare mani basically sana thangke Bangladeshi rok Rohingyas rok to bisi bainya borok kom no hake azoro jeng chini chamani barasi borok no charwe o jagao tamburok tangi borok oro toni tumani bagi Himalaya azoro kwbangma amo sanan thangke kwbangma political ni bisingte hayo amona ang sanan thanglia norong no bujisi de jagao hake baksa buksu bubagra biang hai irai rok ne ang komen nugo hake Ranjit ji sai tongo je bubagra ni tuidul mungbai omo khlaijagi tongo nei hake tai leader rok biang amo saimia haipeno je bubagra ni tuidul mungbai Ranjit khlai tongo kwbangma je district tongmani Tripura ni joto Tripura gnangino boguruge ajagani Tiprasa rok no bo andike rally khlaiwe kokti sarane ni Tiprasa rok ni joto khunjuo no baksa joto borok to hunnaya joto borok to news naya hake joto burichik hindi cherai hindi joto ni khunjuo no Bangladeshi illegal immigrant no tabu rutugui kari honan nayo central government rok nei amono khorang tisadi nei Tiprasa lukurong ni khunjuo tabu rally khlairi karene nai tongbo Tiprasa bo jesa party fan khai tong hake o jaga party ni kuno flag ti yawe rally khaima jaga bo Tiprasa nei nung jotono thanja khlai rally khlainani kok thanja khlai kok tisanani kok tumani bagi Himalaya Tiprasa ro kok tisayanga kai Bangladeshi illegal immigrant rok phai tongmani borok no hordi nei o jaga investigate khajigi hanga verification khlaijagi hanga kai chini Tiprasa rok agini haino hai ngnai tumani bagi Himalaya Ranjit chao je ageu ba ante hai khlaijaka Bharato age chini Tripura o khlaijagli hanai age tabuk bo juisuna amdiki Tiprasa rok chup ungi tonga kai party no torjagi amte he khlaijagi ang khakai Tripura o hake chini Tiprasa rok tebo thinango munago khlainai hake amani bagini Tiprasa rok joto thancha khlaiye kono party no party hinyawe amte hake kokti sanen nango nei sau hake amano Tiprasa rok party no torjigi yawe nijini dofa ta nijini haktor nijini haste nijini hatongmani no torjagi amano banchirena ni bagi nijini hukumu no banchirena bagi joto thancha ke kok salanya ni bagi no ti salanya ni bagi no Ranjit chongtini rally khaiman jagao India flag tiye kono party ni flag tiya we amte hake rally khayo hake joto je district tongman jaga na je Tiprasa rok no kok thancha khlaina ni bage bo rally khlaina amte hake na bo kok rijak hake amte hake na a jaga bo rally khaijangnai amono baksa buksu Tiprasa rok kai party no torjage nang amte tribe angate tribe ni torjage kok hami sanan chimi khorsa khorngne amte ha youtuber puilao ke ingjak borok bongni kaham YouTube choliliya ang mung sanan mo chunglia ang kabangma omoni topico je Bangladeshi illegal immigrant no honani amono topico je samani Ranjit chongni mungrok je borok kok sawe tongun samani ekdom kok hami khlaiye comment khlaio bona aigiwo je Bangalore
koila khurnai hai khurnai hini bang jago bo o borok no haike a borok comment hamya khlai bo ani oro rejak tongo haike ang amti borok no ekdom tamon chane ekdom bongni brand tong na tomo kun phano wan jogi malia haisi haike bongni thaijaga bo borok Bangladeshi rok bai illegal immigrant phaina rok bo jaga sekjaki tongo haike amono kok sanane thangake tumani bage amte haike borokni igu phaina nangba boro aro nang party onyo nei nang dofa khagnanin chesta khlai tongba amte haike Tiprasa rok jotono thancha a thancha tongyani bagino waisa jora amte haike chini India o khlaijak je Bangladeshi illegal immigrant tongnai rok no boronte se firok honan ne haipeno Tripura o ajora o khlaijak liya aga amoni bagino chino jaga buse borok bangkha Tiprasa rok ni buse percentage komika je Tiprasa rok ni je ST quota chakiri je kunu phai tongdi facility amo komuni thangka haipano o borok rok khasiya kaisa te kaisa ko hamya ka sai bahaike nijira no khiklai jeng tolao kalagi tongnai muchung jago amte hai borok rok haike anga borok ni bumung salia haike norok o topic no tui kwbangma video khajak tonga amon tola rok norok comment check khlai nai nei menu norok khorsa khorokna amono sinijak tongna agi kwbangma Tiprasa wala lekha borok rok haike norok amte hai borok rok no tomo sana muchung comment bisitiki shahar mano angka jos joli hajik haike o video no chajak like ready te share khlai di joto Tiprasa no saimana nango kokrok haji haike jotono kaham tongbai di thancha tongbai di hambai khulumka।